Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala habibana Muhammadan rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil awwalina wal akhirin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Allahumma lakal hamdu wa minkal faraju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Pertama-tama, marilah sama-sama geutanyoe ucapkan puji dan syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana Allah sampai an saat nyoe mantong geubri keu geutanyoe umu panyang, sehat badan, sehat pikiran, sehingga malam nyoe ka dapat geutanyoe peugét saboh acara nyang sangat mulia, yakni acara memperingati uroe lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan berkat peringatan Maulid pada malam nyoe, geutanyoe bandum nyang ka hadir keunoe beugeuampuni dosa oleh Allah dan beuseulamat iman geutanyoe bandum hingga tawoe bak Allah. Seulaweuet dan saleuem kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada seluruh sanak keluarga dan sahabat beliau ban bandum. Juga selawat dan salam kepada seluruh para alim ulama, baik pun ulama nyang ka neuwoe bak Allah ataupun ulama nyang mantong tinggai sidroe sapat teuk sajan geutanyoe dang-dang geucok abéh lé Allah. Nyang geutanyoe hormati, gurée geutanyoe bersama, Abah selaku imum syik, juga nyang geutanyoe hormati gurée-gurée bandum nyang ka hadir pada malam nyoe, Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, Bapak Sekda, Bapak Kapolres, Bapak Dandim, dan seluruh tokoh-tokoh masyarakat nyang ka hadir pada malam nyoe, mi dan ayah, para santri, dewan guru, seluruh muslimin dan muslimat bandum nyang geutanyoe muliakan. Ureuëng syik bandum nyang mulia, malam nyoe geutanyoe hadir di sinoe deungon tujuan dan maksud geutanyoe adalah untuk memperingati uroe lahirnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah bahwa neupeugah lé Nabi dalam saboh hadis, "Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Barang sigasoe jipeugét peurayaan uroe lahé lôn, ureuëng nyan akan lôn bri syafaat singoh di yaumil qiyamah. Dasar nyan kheueh, geutanyoe seulaku umat Muhammad han meumada deungon tameukhanduri watée uroe, tapi malam talanjut lom deungon acara ceuramah untuk tadeungoe kisah-kisah, tingkah-tingkah dan peurangui-peurangui Rasulullah dalam kehidupan beliau untuk tacontohkan di dalam kehidupan geutanyoe. Jadi ka padum treb geutanyoe sabe-sabe tapike keupada dunia, malam nyoe tacok watée siat geutanyoe tapike keupada naseb droe geutanyoe. Pakiban geutanyoe singoh di dalam alam barzakh, pakiban geutanyoe singoh di padang mahsyar, pakiban geutanyoe singoh meunyoe dalam neuraka. Jadi malam nyoe adalah malam reunungan bagi geutanyoe kiban naseb geutanyoe di masa nyang akan datang. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, Nabi neupeugah dalam saboh hadis, "La ya'ti 'alal maiti sa'atan asyaddu minal lailatil ula." Hana brat di ateueh sidroe almarhum, sidroe manyét di dalam kubu, dum brat malam peurtama. Jadi malam peurtama lam kubu nyan meurupakan malam nyang paleng brat bagi almarhum. Peunan brat, dumpeue brat. Malam phon nyan malam nyang paleng brat seudeh, paleng brat susah, paleng brat teumakot, paleng brat keucewa, malam peurtama. Kiban han brat buklam geutanyoe di rumoh na ngon, malam nyoe lam kubu ka tinggai sidroe. Buklam geutanyoe taéh di ateueh kaso, malam nyoe tanyoe taéh di ateueh tanoh. Buklam na ija seulimot, malam nyoe ka ngon ija kaphan. Buklam geutanyoe na lampu, malam nyoe ka sukôt. Hana lé lampu. Jadi malam peurtama di alam kubur nyan geupeugah lé Nabi, malam nyang paleng brat, malam phon nyan. Maka neukheun lé Nabi, "Farhamu mautakum bis sadaqah." Maka sayangilah almarhum deungon tameukhanduri. Ureuëng geutanyoe ladôm meunyoe geupeugah khanduri beungéh, meunyoe seudeukah jeuet. Padahai seudeukah bahasa Arab, khanduri bahasa Aceh. Tanyoe meunyoe tapeugah khanduri bak ureuëng maté, beungéh that, bid'ah. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, Nabi neukheun, "Farhamu mautakum bis sadaqah." Sayangilah almarhum deungon tameuseudeukah. "Fa in lam tajid," meunyoe gata hana sanggob tameuseudeukah, "falyusalli raka'ataini," maka gata seumayang dua rakaat, hadiah pahala keupada almarhum. Ya Allah, lôn ya Rabbi hana péng untuk lôn meukhanduri keu ureuëng chik. Ayah lôn, mak lôn geuwoe bak droen bukon geukeubah hareuta bak kamoe, malah geukeubah utang. Nyang mampu lôn peubuet, ya Allah, seumayang dua rakaat. Neupeutrok pahala seumayang lôn nyoe, ya Allah, keupada mak dan ayah lôn nyang ka geuwoe bak droen, ya Rabbi. Meunyoe ka tameuseudeukah dan ka taseumayang dua rakaat, tahadiah pahala keupada almarhum, fayab'atsullahu ta'ala min sa'atin alfa malak. Pada waktu itu juga Allah utuskan 1000 droe malaikat rahmat untuk menemani almarhum di alam kubur. Lam jeuem nyan laju. Min sa'atin, lam jeuem nyan laju. Jadi, meunyoe tanyoe tameukhaduri keupada almarhum, taniet pahala keu almarhum, lam jeuem nyan laju Allah neuutuskan 1000 droe malaikat untuk menemani almarhum di alam kubur. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, makanya geutanyoe bék tapeukeucewa almarhum deungon tapeuhareuem meukhanduri. Mi, na meuheuet beugeupinah adeueb kubu lé Allah? Na meuheuet geutanyoe bandum bék na adeueb kubu? Nabi geupeurunoe sikrek zikir paneuk, tapi ureuëng nyang baca zikir nyan 100 goe siuroe, Allah peuseulamat daripada adeueb kubu sampai bangkit. Peunan zikir nyan, La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Nah, biasa tabaca, ya? Biasa. Takheun lhée goe sapo, mudah-mudahan geutanyoe bandum beugeupeujiôh adeueb kubu lé Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah, shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah, al-malikul mubin, Muhammadur Rasulullah, shadiqul wa'dil amin. La ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah, shadiqul wa'dil amin. Mudah-mudahan geutanyoe bandum geupeuseulamat lé Allah daripada azab kubur. Mam nyang hana tabaca keudroe, soe baca Teungku, beuna aneuk nyang saleh. Maka mi dan ayah bandum, geutanyoe jok aneuk bak dayah. Jok aneuk bak teungku yue peurunoe. Geutanyoe uroe nyoe harus taingat keu masa depan geutanyoe, bakiban naseb geutanyoe ureuëng Aceh di saat gurée-gurée geutanyoe, abu-abu ka abéh geucok lé Allah. Uroe nyoe tacibayangkan padum droe teuk Allah na neukeubah ulama di Aceh. Barokon hayeue geutanyoe na Abon di Seulimum, na Abu di Guta Krueng, na Aba di Lamno, na Abu Tu di Blang Bladeh. Uroe nyoe ureuëng nyan bandum ka geuwoe bak Allah. Tanyoe Aceh Besar untông na sidroe teuk geukeubah lé Allah ureuëng chik geutanyoe ulama tuha Abu di Ulée Titi. Meunyoe Abu Ulée Titi geuwoe bak Allah, Aceh Besar lôn panyöt. Kamoe nyoe teungku-teungku nyang seumeubeuet-seumeubeuet di dayah, meunyoe meutheun kitab hana meutuoh surah, payah tôb kitab keubah. Hana pat tanyong lé, nyan hana treb lé masa nyang lagée nyan akan trok bak geutanyoe. Jadi, meunyoe uroe nyoe tanyoe hana tapeusiapkan generasi nyang barô, ukeue nyoe habéh geutanyoe. Dan nyang paleng teumakot geutanyoe lagée geupeugah lé Nabi, di saat hana lé para ulama-ulama, bak watée nyan Islam bagaikan lampôh beukah pageue. Binatang-binatang nyang jahat itamong lam lampôh ijak ganggu tanaman. Dan watée nyan ramé that ureuëng Islam nyang meuninggai di luwa agama. Nyan nyang paleng tatakot. Jadi, kareuna nyan mari tadidik aneuk geutanyoe deungon peunoh seumangat, supaya aneuk geutanyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh, nyang sayang keupada agama. Na meuhot mi beugeubri aneuk nyang saleh lé Allah? Beuseuring neucom aneuk bak ubon-ubon dan neubaca doa, "Rabbi habli minas salihin." Doa Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, neubri keu lôn aneuk nyang saleh. Neucom lé bak ubon-ubon. Dan aneuk beukayém neugusok ulée ngat leumoh até. Maken tacom, maken tagusok ulée, maken tasayang aneuk, maken leumoh. Maken le neudhot, maken le neupoh, maken neucutiet-cutiet, maken lagée boh giri cui jangah. Meugeureuthot. Beukayém neusayang, neugusok lé ulée aneuk. Watée neugusok ulée aneuk, peue neubaca doa? "Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil." Ya Allah, neubri aneuk nyoe beucarông agama dan neubri aneuk nyoe beucarông di takwil Al-Quran dan hadis. Nyan doa nyang geubaca lé Nabi watée neugusok ulée Ibnu Abbas. Ibnu Abbas nyan lé Nabi adik sepupu, ayah meusyedara. Ibnu Abbas ubit that mantong sajan Nabi. Óh trok bak Nabi geugusok ulée, peue doa geubaca? Peue doa geubaca? "Rabbi habli minas salihin." Peue na? Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhut ta'wil. Ya Allah, neubri aneuk nyoe beucarông agama dan beucarông geutakwil Al-Qur'an dan hadis, mi meutuah. Nyang keu lagée nyan tanyoe ngon aneuk, bék icah laju-laju ngon aneuk. Ha? Meujan-jan aneuk keunong poh uroe-uroe minggu hana jak sikula. Geuduek geutumbok aneuk. Pakon neupoh lôn, kiban han kupoh, kapoh sikureueng mantong kamé abée hana kajak sikula. Peue jak sikula uroe nyoe minggu? Oh, minggu, ah. Ngon aneuk jeuet peubuet. Ha? Biasa ureueng inong nyang bagah that icah, ha? Ureueng inong that bagah icah dan meupép-pép panyang that. Ha? Tinggai di aneuk yo itu ma. Bék ilée tapeugah ilakée péng bak ma, tuka péng hai jeuet. Panyang pép-pép jih. Meusi kheun bak ma, "Ma, lôn tuka péng siat jeuet." Geukheun lé ma. Kacok aju keudroe keuh, katuka aju keudroe sinan lam dompet nyan. Nyan bék le that kacok, ilôn hana péng lawét nyoe, ayah kah hana mita péng. Ho kai tajok. Aneuk lakée tuka péng, yah keunong takat. Yah kah hana mita péng lawét nyoe. Peue yah itajok. Bék lagée nyan mi ngon aneuk. Aneuk bateue, meunyoe aneuk talawan, maken talawan maken bateue jih. Lôn kalon lawét nyoe aneuk miet yah lagée ngon ipeugét. Imeudawa ngon yah, geukheun lé yah, "Gam, ajak bloe rukok lôn siat." Nyai bisik laju bak yah, "Yah, péng leubeh bloe rukok, bloe marcon lôn." Geukheun lé yah, "Keupeue kajak bloe-bloe marcon laju ka abeuh-abeuh péng, lheueh kabloe ka teuet kon saban ngon ka teuet péng." Ijaweueb lé aneuk, "Ma, teuet rukok." Teuet rukok lagée teuet péng sigoe, lheueh tabloe ka teuet. Nah, ijaweueb lé yah, "Meunyoe tateuet rukok mangat babah, mangat ulée bak tapi, tateuet marcon peue mangat? Mangat punyueng tadeungoe." Ya. Ha? Mangat mata taeu hayeue lagak warna. Ilham lom ya. Kah aneuk miet mantong bék kadawa lôn, tuha lôn ngon kah. Tuha droen sabab awai lahé droen, cit nyang awai lahé lôn. Nyang awai lahé lôn payah kheun yah keu lôn droen. Ipeugét dawa ngon yah lagée ngon ni. Hana itakot bacut. Bék kayém neupoh-poh, aneuk bék kayém neuthot-thot. Aneuk inong lagée nyan cit, aneuk inong ngon ma meudawa. Óh lheueh geujok lakoe lé ma, teunyata lakoe leupah bakai, seumayang tan, mabök, imeujudi, dipoh sabe. Ipulang lakoe bak ma, "Ma, nyan cok lakoe droen jok leupah bakai, seumayang tan, mabök, lôn ipoh sabe tiep uroe. Hana keupeue ku ilôn lakoe lagée nyan, neucok keudroe keudeh." Geujaweueb lé ma, "Ma, kucok lakoe kah keu lôn, yah kah ho kuba." Sabe lheueh ma ngon aneuk, yah ngon aneuk geuyue sayang. Mi, lôn akui, meunyoe sayang keu aneuk leubeh brat droen ureueng inong daripada ureueng agam. Leubeh brat droen. Lôn akui nyan. Meunyoe sakét aneuk teungoh malam, nyang meujaga soe, yah peue ma? Ma. Nyang tingku aneuk sabe, yah peue ma? Ma. Ayah teungeut meugroe-groe. Ha? Ayah tumplah. Mak teumingku, ayah tumplah. Groe. Groe. Fi. Lôn akui, mak, kasih sayang seorang ibu kepada anak luar biasa. Nyan lôn akui. Lôn kalon watée tsunami baroesa. Ha, watée tsunami, lôn bang watée nyan lôn ék ujong bak drien beusama aneuk lôn sidroe inoe ka glah 8 beuet di Teulimun. Lôn ék bak pucôk blak drien. Na sidroe ureueng inong di sampéng bak drien lôn, gobnyan geuék ka leubeh lôn, ka leubeh 8 meter geuék. Tiba-tiba trok aneuk geuh. Óh trok aneuk jimoe bak peureudée bak kayée, "Mak, neucok lôn, mak, neucok lôn, mak." "Ka ék laju hai aneuk." "Han jeuet lôn ék, mak." Dari pucôk bak kayée ka manyang geutreun lom geujak cok aneuk. Padahai geulumbang cukup toe ka. Nyan bak geutreun nyan keuh abéh umu-umu droe. Nyan dum sayang sidroe mak keupada aneuk. Na ureueng inong lom ka trok u glé lam sujen geuplueng. Teuingat aneuk di rumoh lam kama gohlom jaga. Dari glé lam sujen geutreun lom u gampông geujak cok aneuk. Nyan bak geutreun nyan keunong geulumbang abéh droe-droe. Dum nyan sayang ureueng inong keu aneuk. Tapi lôn kalon ureueng agam hana meunan. Na sidroe ureueng agam geupeuplueng aneuk dua boh ngon honda, rhot saboh hana geucok lé. Ikheun lé gob bang lé aneuk ka rhot saboh hana lé, abéh. Nafsi, nafsi. Nafsi, nafsi. Beda mi. Pakon ureueng inong sayang that keu aneuk, nyan tukon mi. Gara-gara droen aneuk neupeususu keu droe. Nyan, hai. Hikmah Allah Taala geupeugöt susu ureueng inong bak dada, pakon? Watèe geupeususu aneuk, mata mak meumandang mata aneuk, mata aneuk meumandang keupada mata mak. Siuroe 20 goe geupeususu aneuk, 20 goe mata keutemu mata. Di situlah tumbuhnya kasih sayang. Ayah hai pane geutreun gohlom jaga aneuk, geuwoe ka teungeut aneuk lom malam. Hana kayém meurumpok. Meunyoe hana keunal, hana sayang. Ngon mak, 20 goe geujok susu lam siuroe, 20 goe mata bertemu mata. Weueh geudeh keu aneuk, geutôb lé aneuk, geugusuk-gusuk lé aneuk, iculok jaroe di aneuk lam punyueng han geupinah. Teungoh aneuk ipiep di, iculok jaroe lam idong yah, lam idong mak, han geupuéh, geutheun lagèe nyan geutheun. Iculok jaroe lam idong han beungèh iculok lé aneuk, ci meunyoe yah iculok. Geuteupeuk ipo geupiah. Tanda sayang kepada aneuk luar biasa. Ureueng inong sayang kepada aneuk luar biasa. Tapi mak dan ayah sekalian, meunyoe aneuk nyan hana tajok bak teungku, hana tajok bak dayah, lôn takot uroe nyoe geutanyoe tapeususu jih 2 thon, tatingkue sabe, tasuleueng bu, tapeuéh sajan, óh rayeuk aneuk singoh mak dianggap musoh. Mak dianggap musoh, ayah dianggap musoh. Tanyoe ban lheueh takalon baroesa bak TV, keujadian di Jawa Timur, Siti Rukayah, umu ka 84 thon. Ureueng inong tuha ka 84 thon dilapor lé aneuk bak polisi. Mak kandong dilapor bak polisi. Hana treb geuteumé éh lam peunjara 2 goe minggu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 2 goe minggu lam peunjara, abéh umu geuwoe bak Allah. Malam han item teungeut, bu han ék geupajoh, teuingat keu aneuk geuh sampoe até aneuk lagèe nyoe ipeugöt lôn. Abéh akai geunaséhati lé tokoh-tokoh, hai aneuk bèk lagèe nyan kapeugöt ureueng chik keuh. Sikureueng buleuen aneuk geukandong kah, 2 thon aneuk geupiep susu keu kah. Susu nyan darah nyang geupeutamong lam tuboh kah. Geutingkue kah aneuk meuthon-thon, geurhah ék keuh, geumeujaga malam geupeurayeuk kah. Watèe rayeuk aneuk, watèe rayeuk kah uroe nyoe, nyoe balasan aneuk keu mak keuh. Cabot peukara aneuk malèe até teupeue lé gob. Hana icabot. Teutab dipeunjara ureueng chik. 2 goe minggu lam peunjara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ureueng tuha nyan geuwoe bak Allah, meuninggai kareuna dipeunjara lé aneuk kandong. Nyoe keuh lagèe nyoe geutanyoe uroe nyoe, meunyoe aneuk hana tajok ileumèe agama. Uroe nyoe geutanyoe tatingkue aneuk sabe, teunyata nyang geutanyoe tingkue nyan adalah musoh tanyoe. Mi 2 thon neupeususu aneuk, teunyata nyang droen peususu nyan musoh droen. Droen teungoh neupeurayeuk musoh. Watèe aneuk singoh ka manyang sikula, ka jeuet pasal, ka muphom undang-undang KUHP, jih ka carông, droen bodoh, droen disak lam peunjara. Akibat aneuk hana ileumèe agama. Nyoe keuh nyoe. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, aneuk neujok bak teungku, neuyue peurunoe supaya aneuk geutanyoe beujeuet keu aneuk nyang saleh singoh nyang udép di masa nyang akan datang. Ureueng chik bandum nyang lôn tuan muliakan. Tanyoe pih ureueng agam, ureueng inong ikot peungajian. Lôn teumakot meunyoe hana taikot peungajian, uroe akhirat watèe geupareksa amalan geutanyoe lé Allah, teunyata seumayang meusaboh rakaat hana beutôi. I donya seumayang wajéb hana pri, tamah lom ngon seumayang sunat. Watée geupareksa amalan lé Allah uroe akhirat, meusaboh rakaat hana beutôi, ho tajak. Inoe na abah geuseumeubeuet di sinoe, jak. Na gurée-gurée laén geuseumeubeuet di meunasah, di masjid, ikot. Seumantong na ureuëng seumeubeuet, na pat tabeuet. Lôn teumakot saboh saát singoh, meuheuet takeuneuk jak beuet hana lé pat tabeuet. Di saát gurée-gurée geutanyoe ka geucok lé Allah. Bak taduek teuingat lé adak meumantong gurée pulan jeuet tajak beuet, nyoe hana pat tabeuet lé, gobnyan ka meuninggai. Meunyeusal geutanyoe singoh. Jadi seumantong na gurée geutanyoe uroe nyoe geuseumeubeuet dan hana geulakée seudeukah bak geutanyoe. Hana geulakée péng, ikhlas geuseumeubeuet kareuna Allah. Tapeurgunakan watée untuk tajak beuet. Lôn kalon bak geutanyoe uroe nyoe, ureuëng beuet ka cukup jareueng di gampông-gampông. Meunyoe na ureuëng meuninggai, payah jak kalon ureuëng gampông laén seumayang janazah. Payah jak kalon ureuëng gampông laén pumanoe manyét. Hana lé rata gampông uroe nyoe nyang na ureuëng seumayang manyét dan pumanoe manyét. Ka kureueng. Ureuëng seumayang imum that meusakét. Bék ilée imum, makmum ka meusakét. Bék ilée tayue dong keu imum, keu makmum han béreh. Ilôn lôn kalon watée lôn woe ceuramah i Lhokseumawe. Dong sinan bak terminal moto, lôn kalon ureuëng seumayang. Sidroe ureuëng teungoh geuseumayang sidroe. Ha? Lôn bôh contoh ngon mudah. Sidroe ureuëng teungoh geuseumayang sidroe, hana ureuëng ikot. Trok ureuëng laén geudong bak sampéng. Ha, miseue nyoe imum itu. Geudong di sampéng. Ha, nyan ka beutôi. Jadi meunyoe tanyoe dua taseumayang, bék peugét saf. Bék dong i likot. Ha. Dong bak binéh imum beusanteut. Ha, nyan ka beutôi, béreh. Trok sidroe teuk. Geudong bak sampéng imum blah wie. Ha, nyan ka beutôi cit, nyan hana salah. Tapi, meunyoe ka na makmum dua droe, nyan geuyue peugét saf. Peu kheueh makmum atrét u likot ataupun imum geumaju ukeue. Hana geudong aju lhée-lhée. Santeut aju-aju. Mungken óh dudoe teuingat lé imum. Teuingat, oh, nyoe ka na lhée, berarti peugét saf. Cara peugét saf kan maju imum atau atrét awak nyoe. Óh teuingat lé imum meugeumaju teuk ukeue. Óh ban geumaju imum, awak nyoe pi maju. Ha? Diikot, diikot cit lah. Ban geu-eu lé imum ka bak binéh lom. Geumaju bacut teuk, ijak lom. Nyan kiban takeuneuk peugét mi nyan neukalon. Hai tem muphom. Sigoe teuk bak masjid Leupung lôn tuan. Seumayang Jumaat. Sidroe ureuëng bak saf keue teubiet. Ijak u mon, keu ka kosong. Saf likot han teupeue tôp. Kosong aju meunan. Ka trép kosong, meuitôp teuk lé awak ikeue. Tapi awai gobnyan tamong. Geutamong bacut-bacut geutamong, makon trép. Rab tôp gobnyan bak saf keue, itôp teuk lé awak saf keue bacut. Ka hana bak tamong lé. Geutrép teuk teuma itôp. Ban geutrép di likot pih ka itôp. Hana ho jak lé. Beungéh. Beungéh geukheun meunoe. Jawab nyoe dalam seumayang, seumayang. Nyan kon mayang, tugas nyan. Meunyoe ka kosong saf, geuyue tôp, nyan tugas nyan, kon mayang. Nyan kalon bék ilée tapeugah keu imum, keu makmum han béreh nyoe. Ladôm nyang tatarek, ya, meusti tanyoe sidroe di likot. Kon han jeuet sidroe saboh saf beuna ngon. Óh ban tatarek, ipeugét lagée nyoe. Ipike tanyoe mayang. Nyoe keu nyoe peureulée beuet mi. Han jeuet hana beuet. Ya, neu, geutanyoe ureuëng-ureuëng syiek le nyang ka geucok lé Allah, pakiban keu depan nyoe, meunyoe geutanyoe hana tajak beuet, nyoe keu nyoe masalah. Leubeh-leubeh geutanyoe tokoh-tokoh, ibu-ibu keuchik meuteue. Ibu sekdes, ha? Ha, ibu tuha peuet, beujeuet bacut peue. Tanyoe hana taduga-duga bak tajak-jak angkat linto, ka ipersilakan acara peusijuek linto barô. Kamoe lakée keuseudiaan keupada ibu keuchik, keupada ibu kamoe peusilakan. Nyang kiban, di ibu hana geubeuet, beulukat hana geutupat kuduek, ha? Breueh padé hana geutuho teupreuk, doa hana geuteupeue kheun, ka keu mèk-mèk abah mantong. Mèk-mèk abah mantong. Hana geuteupeue kheun, ilôn ka lheueh tiga mi. Watée lôn jak waji jameun that ramé ureuëng peutijuek. Cuma macam peutijuek tu. Ha, na nyang boh beulukat ateueh ulée. Hai lôn, lôn theun, hai keubahan tatheun teuma ka geupeutijuek geutanyoe kan. Na nyang boh beulukat ateueh ulée, na nyang geupasoe lam abah, na nyang geupeuduek ateueh punyueng, na nyang geuboh bak jaroe, na nyang hana geupeuduek-peuduek, geuboh-boh lagée nyang waju. Ilôn lôn theun, keu gobnyan beulukat bak jaroe geuputa-puta laju, ka lagée helikopter. Geuputa-puta laju. Ilôn teungat lam até lôn, nyoe peue lam abah peue ateueh punyueng, nyoe peue lam abah ateueh punyueng. Óh lôn bleuet tiga lôn kalon beulukat ka lam abah gobnyan. Lôn kheun hai ka neupajoh keudroe lagoe, hana bu lôn cok beurukat bak abu bacut. Nyoe keuh nyoe piasan meunyoe tanyoe hana beuet. Nyoe keuh nyoe piasan. Tanyoe ka meupiah-piah ateueh ulée, ipike lé gob tanyoe ka jeuet keu teungku. Bak tajak-jak bak jalan, paih na khauri blang. Ihôi laju lé keuchik, "Teungku, teungku, keunoe neujak siat, tam khanduri bacut. Nyoe i kamoe hana trok teungku, keuneuk teuhah baca doa tiga bacut." Gobnyan hana geubeuet. Geumulai ju baca doa bacut, "Allahummahdini fiman hadait." Ikheun awak sampéng ka tuboh teungku. Nyoe akibat meunyoe hana beuet. Uroe nyoe seubeunarnya tanyoe malée teuh. Malée neusijak bak-bak meunasah buleuen puasa. Bak keue nyan meutuléh, satu, Alhakumut Takasur. Dua, Wal Asri. Tiga, Wailul Likulli. Malée até tanyoe ka jeuet keu teungku meunasah mantong payah tuléh ayat tarawih. Bak keue, aneuk miet ka abéh jeuet. Tanyoe payah tuléh, adék-adék ubeut-ubeut nyoe abéh jeuet idong nyan. Qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq. Nyoe hana. Payah baca bak bintéh. Kamilin hana jeuet. Kamilin han jeuet baca. Ha, payah tuléh. Óh lheueh baca Kamilin malam nyoe, cok keureutah puwoe, peuduek lam laci, teungoh watée jak cok lom. Abang geubuka ka surat tanoh. Kiban tabaca. Nyoe akibat daripada geutanyoe hana ikot pengajian. Mi meutuah ayah yang berbahagia, mudah-mudahan geutanyoe bandum beuringan langkah, beugeubri taufik lé Allah beugalak taikot pengajian. Nyan taufik itu. Taufik nyan artinya baterai ibadah. Meunyoe tanyoe hana taufik, hana keukuatan untuk ibadah. Tanyoe kadang-kadang masjid di sampéng rumoh. Meuthon hana peureunah taék meusigoe u masjid. Han trok tajak u masjid. Padahai teumasjid sampéng rumoh. U Jakarta sithon trok lhée goe. U Bali trok limong goe sithon. Seumeujid 20 meter, meusigoe han item trok. Tanda hana geubri taufik. Nyoe bahaya. Mi meutuah ayah yang berbahagia, nyan jeuet keu bahaya bagi geutanyoe. Ureuëng syiek bandum nyang lôn tuan muliakan, malam nyoe tanyoe malam memperingati Maulid Rasulullah. Peringati Maulid Rasulullah. Lôn malam nyoe hana panyang peugah haba. Sinoe biasa poh-poh piôh ceuramah. Baru 35 minét. Biasa poh-poh piôh ceuramah sinoe? Poh 2, ya Allah. Ya, poh 2. Nyoe ka leumoh, ka Maulid keu lhée. Ha? Nyoe ka itamong Maulid keu lhée. Malam nyoe malam nyang ke-76 jadual ceuramah lôn lam Maulid nyoe. Ka leumoh. Leumoh kon bak ceuramah, hék bak ék moto. Banda Aceh Lhokseumawe, Banda Aceh u Langsa, Banda Aceh Kuala Simpang, Banda Aceh keudeh Tapak Tuan, lam moto hék. Adak meunan peusawat taboh. Iya. Hék bak duek moto, ceuramah si 2 jeuem lagée. Cuma meunyoe ceuramah blah deh nyang lôn peugah baroe nyoe keu peungalaman, nyoe malam nyoe nyang hadir tokoh-tokoh, beujeuet keu peungalaman. Pakon kadang-kadang sidroe teungku bak gob that galak tadeungoe geupeugah haba leupah ayue, watée bak tanyoe ka hana göt, ka hana meu'oh-meu'oh. Pakon? na keusalahan-keusalahan padum pat. Antara laén lôn peugah mi, meunyoe sideh hék teuh, nyoe bak binéh panggong nyoe awak meukat pop es nyoe, genset saboh-saboh. Na awak meukat pop es meu-20 droe, talo tu son. Ya. Nyan sinan saboh. That hék bak tameusui. Nyang keudua, aneuk miet cukup karu ikeue podium. Malam baroesa ceuramah di Batée. Aneuk miet na meu-20 droe ikeue podium, ipeuék geulayang. Ék layang droe. Ilôn teuingat lam até, peue lé aneuk miet nyoe hana ureueng chik, hana geucok siat, peue hana po aneuk nyoe, teuingat ilôn. Tapaman hai tiaman. Nyan saboh. Nyang keulhèe, kadang-kadang ureueng jiboh that geuduek, adi teungku lagèe geupeugah haba sidroe. Jadi ureueng lagèe nyoe lagak. Ha, beutôi. Nyang keupeuet, teungku bèk tadikte. Ladôm ban trok teungku ceuramah di teungku nyoe peugah, teungku eunteuk neupeugah masalah nyoe bacut. Trok ureueng jih nyoe neupeugah bah keuchik kamoe bacut. Trok teungku jih nyoe bèk neupeugah-peugah masalah nyoe. Ilôn na nyang lôn jak ceuramah, beugitu trok geupeugah laju lé tokoh sinan, "Abu, nyoe eunteuk bèk Abu peugah-peugah masalah ganja. Di kamoe sinoe teungku imum pih na lampôh bacut." Tinggai luka parah. Geudikte, masalah nyoe bèk peugah, masalah khilafiah bèk peugah. Jadi teungku mumang tu. Padahai mubalek nyoe ka geutu'oh keudroe geuh. Nyoe ceuramah bak kantô, nyoe ceuramah bak dayah, nyoe ceuramah bak sikula, nyoe bak gampông, ka geutu'oh set bahan keudroe. Oh ban tadikte lé geutanyoe reuloh. Nyang keulimong, sering that ceuramah hana göt, karena teungku ka teulalu leulah. Pakon leulah? Hai inoe miseue taundang peuceuramah dari Lhokseumawe keunoe Banda Aceh 6 jeuem jak, 6 jeuem woe. Óh lheueh nyan trok mugreb geuduek geupreh acara eunteuk poh 9. Tamah lom geupeudato 2 jeuem, jadi trok 15 jeuem geuduek. Keu cukup leulah, ladôm panitia hana geuseudia khanduri khusus keu teungku, geuba bak rumoh ureueng meuninggai. Cit geupeugah laju nyoe teungku, tanyoe tapajoh khanduri bak rumoh ureueng meuninggai. Keubeutulan ureueng meuninggai na meukhanduri, kamoe nempet laju. Kamoe nempet laju khanduri ngon rumoh ureueng meuninggai. Sabab hana péng. Ka keuh lheueh tapajoh khanduri, geusah laju di ureueng po rumoh. Teungku baca Samadiyah sigoe tamat ka lom. Tanyoe lé umi lheueh ka, geuyue baca Samadiyah lom sigoe tamat. Han tabaca khanduri gob ka habéh. Ha? Oh tabaca han ék meutamumèt peueng lé ka. Payah baca cit. Jadi geuceuramah meusijeuem ka hék, ka keucewa ureueng, alasan geuceuramah siat khom. Padahai teungku ceuramah ka cukup hék. Nyan sinan mi. Ataupun ureueng deungoe ceuramah geupeugah haba. Han ék geupiôh siat. Teungoh teungku ceuramah, ureueng deungoe ceuramah peugah haba cit, geuturah bak ureueng sampéng. Oh ban geupeugah lé teungku, nyoe tanyoe bèk kheun-kheun keu gob, soe nyang buka-buka aéb gob, ureueng nyan han geupeumaté ilèe lé Allah meunyoe hana geubuka lom aéb ureueng nyan, geusurah ju bak ureueng sampéng. Oh, lagèe tidak gampông lôn nah. Geuturah bak ureueng sampéng. Jadi di ureueng nyan hana geutuho deungoe lé, ateueh podium pih na ceuramah, bak sampéng pih na ceuramah. Hana geutuho lé. Nyoe keuh nyoe akibat kadang-kadang teuk, nyoe lom ibagi ie teungoh ceuramah, ibagi kueh, nyang karu ju. Ai hai ka teuh keu lôn lé dua boh, lôn boh na lom tu. Han jeuet bagi ie teungoh dakwah. Jeulaih karu. Mi meutuwah nyang berbahagia, nyoe lôn sampaikan pakon, karena pertama lôn ureueng Aceh Besar. Jadi lôn arab, lôn anggap malam nyoe pertemuan keluarga. Lôn dari Lhong, dayah geutanyoe rab trok bak Gunong Gurtèe. Meunyoe na lewat-lewat keudéh u Lhong, piôh bak dayah Ma'hadul Fata di Peukan, bak simpang Lam Sujén, kan? Simpang Bodrien. Nyang sinan teumpat geutanyoe. Tanyoe keumbali bak sot, mi meutuwah nyang berbahagia, Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aneuk Abdullah. Abdullah aneuk Abdul Muttalib. Abdul Muttalib aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf. Abdul Manaf aneuk Adnan. Ka tidak. Adnan. Adnan. Wajéb turi keuturonan Nabi 21 droe hingga trok bak Adnan. Geupeugah dalam kitab Madarijus Su'ud karangan Syekh Nawawi Al-Bantani, "Wa yajibu ala kulli mukallafin ay ya'rifa nasabahu sallallahu alaihi wasallam min Abdullah ila Adnan." Wajéb taturi keuturonan Nabi bagi ureuëng Islam nyang balek dan peunoh akal, mulai dari Abdullah sampai keupada Adnan. Nyan wajéb turi, soe nyang hana turi dosa. Wajéb turi nama, bukon wajéb turi ureuëng. Ureuëng pane taturi gobnyan hana lé. Wajéb turi nama, bukon wajéb apai. Hana wajéb apai, wajéb turi nama. Ya, óh taapai meusé tanyoe lagée taturi Nabi 25, wajéb turi nama. Kon wajéb hafai. Hana jeuet taapai, hana peue. Ya, meusé óh ban taapai, hana trok 25, 23. Taulang lom, 19. Makin taulang, makin dit. Hana masalah. Nyang peunteng beutaturi nama. Meusé ikheun lé ureuëng di sampéng, disebut nama Nabi, tateupeue lé geutanyoe bahwa nyan nama Nabi. Ka beureh. Nah, meusé ikheun lé ureuëng di sampéng tanyoe, "Sulaiman." Ah, nyoe, nyoe, takheun tanyoe, nyoe. Sulaiman nyan Nabi. Yunus, Nabi, nyoe, Nabi. Ilyas, Nabi, nyoe, Nabi. Henry, kon, kon, kon. Johnny, kon, kon, kon. Ibrahim, Nabi, Nabi. Ka beureh. Nyoe bék teupeh Johnny, ilôn kon lôn peubrok Johnny, kon nama Nabi, hana lôn peugah brok. Mi meutuwah nyang berbahagia, wajéb taturi keuturonan Nabi sampai 21 droe, wajéb turi. Toh nyan, peurtama Abdullah, aneuëk Abdul Muttalib, Hasyim, Abdul Manaf, Qusai, Kilab, Murah, Ka'ab, Lu'ai, Ghalib, Fihar atau Fihir, Malik, Nazar, Kinanah, Khuzaimah, Mudrikah, Ilyas, Mudar, Nidar, Ma'ad, Adnan. 21 droe wajéb turi. Mi meutuwah nyang berbahagia, Nabi geutanyoe lahé bak bunda geuh Siti Aminah, ayah geuh bernama Abdullah. Pajan lahé Nabi? Bak malam 12 Rabiul Awal. Sehingga malam 12 Rabiul Awal nyan jadi malam mulia, karena malam nyan malam lahé Nabi. Pat lahé Nabi? Di Mekah. Mekah jadi mulia karena di Mekah lahé Nabi. Mi meutuwah nyang berbahagia, meunan cit geutanyoe umat Muhammad jadi umat nyang mulia karena geutanyoe tapeumulia Nabi Muhammad. Ya, ina. Nabi neupeugah, "Barang sigasoe nyang dimeuseulaweuet keupada lôn seumasa di dunia, ureuëng nyan ureuëng nyang paleng dekat deungon lôn." Jadi, meunyoe tanyoe meuheuet beutoe ngon Rasulullah singoh di Yaumil Mahsyar, di akhirat, beu le meuseulaweuet keupada Rasulullah. Tanyoe akan geubri syafaat singoh lé Nabi di Padang Mahsyar. Padang Mahsyar nyan pat? Padang Mahsyar nyan pat? I donya peue i langét? Langét. Ha? Langét. Padang Mahsyar i donya peue i langét? Langét. Ha? Tanyoe wajéb beriman keupada hari akhirat. Beriman pada uroe akhirat saboh poin. Tapi watée geurinci that le. Wajéb beriman keupada hari akhirat, artinya wajéb beriman keupada kubur, wajéb beriman na azab kubu, na nikmat dalam kubu, wajéb meuiman na uroe bangkét, wajéb meuiman na Padang Mahsyar, wajéb meuiman na siratal mustaqim, na timbangan, na syeuruga, na neuraka. Óh watée geuplôh 70 leubeh. Wajéb. Tanyoe wajéb tameuiman na Padang Mahsyar, tapi Padang Mahsyar nyan pat? Bumoe. Hana soe teupat. Nabi neupeugah nanggroe Syam adalah nanggroe Mahsyar. Geupeugét keu Padang Mahsyar singoh di nanggroe Syam. Di Palestina. Masa Nabi hana geukheun Palestina. Masa Nabi geuseubut negeri Syam. Negeri Syam nyan masa Rasulullah satu provinsi. Jinoe ka peuet boh negara. Palestina, Yordania, Libanon, Suriah. Masa Rasulullah satu provinsi, negeri Syam. Inoe ka peuet boh negara. Mudah-mudahan Palestina merdeka. Amin. Amin. Tapi Nabi neupeugah meunoe, Palestina itu tidak akan merdeka melainkan pada saat menjelang kiamat. Meunyoe Palestina ka merdeka, hana treb lé ureuëng geubangkit dari kubu. Merdeka peue bék? Bék, bék lé. Ha? Bék adeh? Bék, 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 hana adeh. Hana adeh. Agam bék lom. Bibi ka agam surai tu. Awak India. Palestina nyan adalah nanggroe syahid. Nanggroe ureuëng syahid, nanggroe syuhada. Mulai dari masa nabi-nabi awai dum, prang Jalut Talut, prang Raja Bukhtanasar jipoh 70 ribée ureuëng mukmin, sampai masa prang Salahuddin Al-Ayyubi, prang Salib, sampai an saat uroe nyoe sinan teumpat ureuëng syahid, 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 syahid. Jadi Palestina nyan nanggroe barakah. Geupeugah lé Nabi, manusia singoh meukumpol bandum u Palestina, meukumpol u Padang Mahsyar. Di sinan mi meutuwah ayah nyang berbahagia, umat meusak-sak sampai 1000 droe ureuëng ateueh ulée geutanyoe. Sampai 1000 droe. Kon lagée nyang kot laraga. 1000 droe ureuëng di ateueh ulée geutanyoe jibloh-bloh geutanyoe. Saat nyan Nabi datang untuk memberi syafaat kepada umat. Syafaat nyan peue? Bantuan. Ureuëng-ureuëng nyang ka treb that lam uroe tarek, geujak Nabi geuba payong Liwaul Hamdi. Ureuëng-ureuëng nyang ka treb that di Padang Mahsyar hana geuproseh-proseh, geujak Nabi geuyue proseh. Ureuëng nyang ka treb that lam neuraka hana teubiet-teubiet, geujak Nabi geulakée peuteubiet. Itu namanya syafaat. Geubantu tanyoe lé Nabi di Padang Mahsyar uroe singoh. Dan manusia pertama-tama geubangkit lé Allah daripada kubur, tanyoe duek bak binéh kubu droe maséng-maséng dalam keuadaan teulanjang dan grah. Bak binéh kubu maséng-maséng. Ya, teulanjang dan grah. Geupeugah lé ulama, ureuëng-ureuëng nyang geubangkit dalam keuadaan teulanjang nyan, ureuëng-ureuëng nyang hantom peureunah beuseudeukah pakaian yoh masa lam donya. Meunyoe lam donya peureunah meuseudeukah bajée keu aneuk yatim watée uroe raya, bloe jilbab siôn keu mak, adak keu mak droe ayah droe jeuet cit meuseudeukah, malah leubeh le pahala. Na tabloe ija krông keu ureuëng seumayang, tabloe ija krông keu ayah, keu gurée, keu abang. Uroe akhirat geubangkit lé Allah min sundusin wa istabraqin. Geujok pakaian lé Allah daripada pakaian syurga. Ureuëng-ureuëng nyang geubangkit lé Allah dalam keuadaan grah, nyan ureuëng-ureuëng nyang hantom peureunah meuseudeukah air minum seumasa di dunia. Meunyoe lam donya seuring meuseudeukah-meuseudeukah ié, watée jieb ié bak warong tanyoe bayeue, óh watée na gotong royong bak meuseujid taba aqua saboh kotak, na peungajian di dayah di meunasah tagulam aqua saboh kotak, nyoe seudeukah lôn. Uroe akhirat geubangkit lé Allah hana grah. Bandum geubangkit lé Allah dalam keuadaan aman. Nyang keujeuet ho neumak dan ayah bandum, bék na bak geutanyoe sifeuet kriet. Sifeuet kriet adalah sifeuet nyang paleng rugoe. Neupeugah lé Allah, "Wa may yuqa syuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Soe nyang ék dilawan sifat kikir, dia adalah orang yang sangat beruntung. Meunyoe ék talawan sifeuet kriet, meunyoe ék talawan sifeuet kriet, nyan that untông. Tanyoe hana taduga dum nan le pahala bak uroe akhirat. Eunteuk ka lé jieb ié bak keudè tanyoe bayeue. Tawoe di keubon na gulée dua ôn jok keu teutangga sigoe masak. Buleuen puasa tapeugét kueh, jok keu syedara saboh piréng. Tanyoe hana tathé-thé, malaikat geutuléh, geutuléh, geutuléh laju-laju. Teunyata watée geutimang di uroe akhirat singoh, pahala seudeukah dapat mengalahkan dosa-dosa. Memang na tapeubuet dosa tiga dua, tapi karena le that pahala seudeukah, dosa nyang geutanyoe peubuet ék ditôb lé pahala seudeukah. Maka tanyoe bék kriet. Geupeugah lé Imam Ghazali, manusia nyang paleng bodoh adalah ureuëng kaya nyang kriet. Nyan pih bangai. Kiban han bangai teuma. Inoe tanyoe nyang mita raseuki uroe malam, keudroe han tapajoh, tameuseudeukah han, aneuëk yatim han tabantu, dayah han tatulông. Óh maté tanyoe, harta rhot keu ahli waréh, ahli waréh jak umrah, ibantu meuseujid, ibantu aneuëk yatim, fakir miskin, ikunjong ureuëng sakét. Ahli waréh itamong syeuruga ngon péng geutanyoe. Na bangai tanyoe? Bangai. Na bangai. Itanyoe watée na péng keubah lam rekening galak takalon saldo, oh ka 300 juta, ka 500 juta. Keudroe han geupajoh, seudeukah han geujok. Óh maté gobnyan, harta icok lé ahli waréh, icok lé bang, icok lé adék, icok lé paman. Ahli waréh ijak umrah, ijak bak teungku ikheun meunoe, "Teungku, tajak umrah tanyoe." "Hana péng lôn," kheun teungku, "hana ngon lôn jak." "Teunang teungku, 1 miliar jatah lôn. Abang ka meuninggai, jatah lôn 1 miliar. Tajak teungku, neupeungon lôn sigoe. Ilôn hana rab kujak sidroe. Kutakot watée trok keudeh hana kutu'oh peubuet teuh. Ukeuneuk jak bak kubu Nabi, ka rhot bak kubu Abu Lahab." Lheueh tameudoa ka ipeugah lé gob, "Nyoe kubu Abu Lahab teungku." Oh ya Allah, ka meusalah peugét. Payah mé gurée. Ahli waréh itamong syeuruga ngon péng geutanyoe. Itanyoe keudroe han tapajoh, seudeukah han tabi. Ureuëng kriet, rugoe that. Musém blang dua-dua boh pang padé ateueh ulée. Ha, droe-droe ka sakét kuieng, sakét takue. Óh watée lheueh sumpom padé, óh trok padé u teumpat, watée grah hana jieb ié kupi, hana jieb ié teh, hana jieb ié susu, jieb ié teutap bak kran. Ngat tinggai sinan bacut teuk. Nyoe peunyakét ureuëng kriet, mi meutuwah nyang berbahagia. Peunyakét ureuëng kriet. Rugoe han. Ureuëng kriet bodoh han. Soe bodoh? Abéh bangai, hék geumita uroe malam, keudroe han geupajoh, seudeukah han geubi. Óh maté gobnyan, icok lé ahli waréh, imeuseudeukah, ijak umrah, ijak haji, ahli waréh tamong syeuruga ngon péng geutanyoe. Bangai han? Bangai, mi meutuwah ayah nyang berbahagia. Kareuna nyan bék jeuet geutanyoe keu ureuëng kriet. Dan ureuëng nyang meuseudeukah, mi meutuwah, ureuëng nyang meuseudeukah, ureuëng nyan geubi lé Allah Taala pahala barakah. Harta gobnyan barakah. Ureuëng nyang meuseudeukah, rezeki geutamah-tamah lé Allah. Han gasien geutanyoe gara-gara meuseudeukah. Tapi beuikhlas. Bék lheueh neujak bak gob sakét, óh ban sakét droen hana ijak, meupép-pép teuk. Ha? Ka meupép-pép droen. Beuikhlas. Nyang keujeuet ikhlas nyoe sumber segala masalah. Tanyoe meunyoe hana ikhlas, udeb that susah. Meuseu ureuëng-ureuëng teumangkai, ha? Geutamah lé doa lom, geutamah lé lom. Watée geuwoe, terima kasih, gét itu. Ha? Geupike na seudeukah bacut, hana, terima kasih, gét. Nyan ureuëng-ureuëng sakét han puléh até. Hana ikhlas. Aci beuikhlas. Tanyoe watée tapeubuet keubaikan keu ureuëng laén, bék taharab balasan bak ureuëng nyan. Taharab balasan bak Allah. Nyan hanjra udeb nyan. Tapi meunyoe taseumeubeuet miseue taharab balasan daripada wali murid, taseumeubeuet kareuna taharab beudipuji-puji, watée hana ipuji, tutah, beungéh. Tapi meunyoe taharab geutanyoe balasan bak Allah, Allah teutap geubalah. Mi meutuwah nyang berbahagia, balik lom bak sot. Tanggai 12 Rabiul Awal, Nabi geutanyoe lahé keunoe u donya. Bak malam nyan na di rumoh Aminah yaitu Suwaibah Aslamiyah. Suwaibah Aslamiyah nyan lamiet Abu Lahab. Budak Abu Lahab. Geukalon lé Suwaibah watée lahé Nabi, rumoh Nabi peungeuh dan bée wangi sampai u luwa rumoh. Geucom lé Suwaibah, "Pane bée mangat that?" Geubeudôh Suwaibah, geuwoe bak Abu Lahab, geupeugah, "Abu, aneuk droen, aneuk keumuen droen ka lahé. Harom bée wangi sampai u luwa rumoh, dan rumoh Aminah peungeuh." Geukheun lé Abu, "Suwaibah, bak beungoh nyoe gata ka lôn peumeurdeka. Gata beungoh nyoe ka lôn peumeurdeka." Geupeugah lé Ibnu Abbas, Abu Lahab setiap uroe Senin geuringankan adeueb kubu lé Allah gara-gara seunang até deungon lahé Nabi Muhammad, apalagi geutanyoe ureuëng jantoe. Apalagi tanyoe umat Muhammad. Abu Lahab nyang jeulaih-jeulaih kafé, karena seunang até deungon lahé Nabi geuringankan adeueb kubu lé Allah. Apalagi geutanyoe umat Muhammad, nyoe keuh masalah jih. Mi dan ayah yang dirahmati Allah, bék bosan-bosan geutanyoe tapeugét perayaan Maulid Nabi, karena Nabi cukup sayang keu geutanyoe. Nabi mah sayang keu geutanyoe melebihi daripada sayang keu droe. Watée Rasulullah wafeuet, malaikat Izrail geutreun bak rumoh Rasulullah geubri saleuem, "Ya Rasulullah, amanah Allah uroe nyoe geuyue cabot nyawöng droen bak lôn, meunyoe droen ka siap. Tapi meunyoe droen hana siap, hana geubi cabot lé Allah." Nabi tanyoe geutanyong, "Jibril ho?" "Na, ya Rasulullah, ipat i luwa, yue tamong siat." Jibril hana geutamong lam rumoh Nabi, karena gobnyan han tega geukalon teuk watée geutarek nyawöng lé malaikat Izrail, Nabi geumoe pasti, karena tarek nyawöng nyan sakét that, pasti geumoe Nabi. Ka keuh Jibril geupreh i luwa. Tiba-tiba Nabi tanyoe geutanyong Jibril, "Jibril ho?" "Na, ya Rasulullah, di luwa, yue tamong siat, lôn peureulée." Geutamonglah Jibril lam rumoh Rasulullah. Watée geutamong, geutanyong lé Nabi, "Ya Jibril, peue na beurita geumbira dari Allah?" Geujaweueb lé Jibril, "Ya Rasulullah, walaupun arwah droen gohlom teubiet lam tuboh droen, malaikat di langét ka beurbaréh bandum meununggu keudatangan arwah droen, ya Rasul." Nabi geujaweueb, "Kon nyan nyang lôn tanyong. Nyang lôn tanyong peue na beurita geumbira dari Allah keupada umat lôn." Geujaweueb lé Jibril, "Ya Rasulullah, geupeugah lé Allah, umat droen nyang tem taubat keupada Allah di ateueh sigala dosa, walaupun nyawöng ka bak reukueng, lidah han jeuet lé geulakée amphon, tapi meunyoe dalam até gobnyan mantong meuharab keuampunan Allah, Allah ampuni dosanya. Walau tanyoe tapeubuet dosa 70 goe dalam siuroe dosa nyang sama, 70 goe tameuzina siuroe, 70 goe mabök siuroe, 70 goe tameujudi siuroe, meunyoe tanyoe tatem taubat keupada Allah, Allah geuteurimong taubat tanyoe. Allah hana deundam, Allah Maha Peungaséh, Allah Maha Peunyayang." Nabi tanyoe sangat bergembira watée geudeungoe kata-kata dari Jibril, "Umat droen nyang tem taubat bak Allah, ya Rasulullah, walaupun nyawöng ka bak reukueng, lidah han jeuet lé geulakée amphon, meunyoe até gobnyan mantong geuharab keuampunan Allah, Allah ampuni dosanya." Watée geudeungoe narit lagée nyan lé Nabi tanyoe, Nabi sangat bahagia. Geukheun lé Nabi, "Meunyoe meunan Izrail ka jeuet neucabot nyawöng lôn, lôn ka siap." Beugitu geucabot nyawöng Rasulullah, operator tulông peupeudeh suara bacut teuk, meukabom that. Ka jeuet Izrail, silakan tacabot nyawöng lôn. Begitu geucabot nyawöng Nabi lé malaikat Izrail, Nabi teubiet reuôh ban saboh badan. Geulap reuôh lé Jibril, geulap, geulap, geulap. Teungoh-teungoh geulap lap reuôh lé Jibril, geukheun lé Nabi, "Ya Izrail, sakét that Izrail. Sakét that Izrail." Geujaweueb lé Izrail, "Ya Rasulullah, tarek nyawöng memang sakét. Kiban han sakét inoe nyawöng ban saboh tuboh. Lôn peusaho dalam pruet, dari lam pruet lôn peuék bak dada, dari dada lôn peuék bak reukueng, dari reukueng lôn peuék bak utak, lôn suet rot ubon-ubon. Memang sakét, ya Rasulullah. Tapi nyoe hana pat peuleumbut lé, ya Rasul. Nyoe lôn tarek nyawöng droen, ya Rasulullah, tarek nyawöng abéh leumbut nyoe. Hana pat peuleumbut lé, ya Rasulullah." Geujaweueb lé Nabi, "Meunyoe dum nyoe leumbut, dum nyoe sakét, dum nyoe leumbut, dum nyoe sakét, pakiban kheueh umat lôn nyang maksiet-maksiet singoh watée geutarek nyawöng, beurati leubeh sakét lom Izrail, eh?" "Beutôi, ya Rasulullah. Ureuëng nyang maksiet watée geutarek nyawöng singoh, sakét pané dum." Geubri bayangan lé Nabi, andai kata 300 krek peudeueng tatusok bak sidroe ureuëng, ban 300 krek peudeueng beusarang bak saboh tuboh, mantong leubeh sakét geutarek nyawöng. Geukheun lé Nabi, "Pakiban cit Izrail keu umat lôn, sayang that umat lôn singoh watée geutarek nyawöng sakét that." Nabi neumeudoá bak Allah, "Ya Rabbi, meunyoe ék jeuet, ya Allah, lôn meulakée bak Droen, ya Allah, ubena sakét rasa geutarek nyawöng nyang akan dirasakan lé umat lôn singoh, neupeusapat bandum, ya Allah, neubri keu lôn mantong sidroe, bah lôn theun sidroe sakét nyan, supaya umat lôn singoh bék lé teumé rasa sakét watée geutarek nyawöng." Kiban Nabi sayang keu tanyoe. Ya Allah, ubena rasa sakét geutarek nyawöng nyang akan dirasakan lé umat lôn, neupeusapat bandum, ya Allah, neujok keu lôn mantong sidroe, bah lôn theun sakét nyan bandum, supaya umat lôn singoh bék iteumé rasa sakét geutarek nyawöng nyan. Mi, Jibril geumoe watée geudeungoe, hantom peureunah geudeungoe bak nabi-nabi laén narit lagée nyan sayang keupada umat. Maka hana patut sagai-sagai geutanyoe seulaku umat Muhammad uroe nyoe tajak peubid'ah Maulid Nabi, apalagi ka trok bak tingkat peugah kafé mak Nabi, peukafé yah Nabi. Bék roh geutanyoe. Tameudoá bak Allah beugeupeuselamat lidah geutanyoe, bék roh geutanyoe jak peugah-peugah mak Nabi, yah Nabi kafé. Dan nyan hana beutôi, salah. Dan kiban peurasaan Rasulullah watée geuteupeue tanyoe sibagai umat gobnyan takheun kafé keu mak gobnyan. Dan kiban peurasaan geutanyoe bila tanyoe dikheun kafé keu mak geutanyoe lé gob. Kiban peurasaan geutanyoe, apalagi mak Nabi dan ibu Nabi bukon kafé. Ureuëng syiek bandum, bèe wangi nyang na bak watée lahé Nabi, 'an uroe nyoe bèe wangi nyan mantong bak kubu Nabi di Madinah. Nyang ka lheueh jak umrah mantong geutubèe bèe wangi bak kubu Nabi. Sidroe ahli parfum dari Inggréh iba keunan bak kubu Nabi, gobnyan Muslim, itanyong lé panitia, "Pernahkah engkau mencium wangi seperti ini?" Ijaweueb lé ahli parfum nyan, "Hantom pernah." "Pernahkah ék sanggob droen neuadôk bèe wangi bui beudôh bèe lagèe nyoe?" Hana sanggob. Han sanggob. Memang wangi nyan bukon wangi di dunia, tapi wangi nyang Allah peutreun dari syurga. Mulai dari lahé Nabi hingga Nabi dewasa meubèe bèe wangi nyan. Badan Nabi meubèe wangi sabe ru'uh Nabi meubèe. Bu, watèe Nabi neuwoe dari lam prang, Nabi neuwoe hék jak peulara kaméng, jak jok eumpeuen kaméng. Óh watèe geuwoe Nabi bak rumoh, Aisyah geucok sapu tangan, geulap ru'uh Nabi. Ru'uh bak muka, ru'uh bak takue, ru'uh bak rueng Nabi, geulap bandum lé Nabi, geuboh bak badan droe lé Aisyah. Wangi, reuôh Nabi wangi. Geucok bak badan Nabi, geulap reuôh Nabi, geuboh bak badan droe. Na tom meunan droeneuh ibu, watée woe lakoe i blang. Ha? Óh geuwoe lakoe i blang, neulap, ha, neulap neuboh bak droe, na tom. Bék, bék, sayang droeneuh. Ha? Sayang droeneuh, peue lom reuôh toe geutiek bacut. Lheueh tacôm bée nyan, han deuh donya, kan? Reuôh Nabi mangat bée. Barakah. Ôk Nabi, ôk Nabi barakah. Sahabat, watée geukoh ôk Nabi, nyan meurubot-rubot reuôh tapong. Meurubot-rubot. Ho geuba, geupasoe lam ié. Watée sakét, geujieb ié, puléh sakét. Baroesa na ijak lam gampông kamoe keudeh u Lhom. Saboh rombongan jak ba ôk Nabi, ka iboh ôk Nabi, jadi tiek seudeukah ilée lam kotak, ya, barô jeuet jieb ié nyan, ié ôk Nabi peugah. Keunoe janton na ijak. Nah, meunyoe ijak kiban peugét. Neutés ilée. Neucok ôk nyan neusitot ék tutong. Meunyoe tutong, tanda kon ôk Nabi. Karena Allah geujamin tuboh Nabi han tutong deungon apui donya, han tutong deungon apui nuraka. Nabi tanyoe geutamong lam nuraka han tutong. Dan di donya han tutong lagée Nabi Ibrahim itot lam apui na tutong? Han tutong. Jadi meunyoe óh tatot tutong, nyan tanda kon ôk Nabi. Mungkin ôk nek jih beutôi meunan. Mayak mita péng bak tanyoe 20 ribée tepat. Bék na deungoe, ya. Bék na peutik. Ôk Nabi jadi mulia, ôk tanyoe na mulia. Meunyoe meuteumé ôk ureueng inong siôn lam kuah leumak, nyang ngon piréng ngon kuah ipo dak tingkap. Nyoe buet kah? Ya. Hana mulia. Nabi ôk mulia, reuôh mulia, darah mulia. Sidroe sahabat geuyue jak boh darah Nabi. Geucok geupeuteubiet u luwa. Geubalek teuma, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh taboh, ho ka taba darah?" Geutanyong. "Ka lôn simpan, ya Rasulullah, ka lôn keubah." "Ho takeubah?" "Keunoe, ya Rasulullah." Geujieb darah Nabi, geujieb lé sahabat. Darah mulia. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, Nabi geutanyoe punya akhlak nyang cukup gét, nyang sangat pantas tacontoh teuladannya. Nabi geutanyoe udeb hana pernah meuganggu ureueng laén. Nabi geutanyoe akhlak cukup gét, sahabat-sahabat bandum nyan ngon Nabi gét-gét bandum. Hana pernah sahabat teusinggung. Geujaga bandum keukurangan-keukurangan sahabat geutôb lé Nabi, han geupeulahé bak ureueng laén. Sehingga saboh uroe, sidroe sahabat teubiet geuntot, Nabi teungoh pajoh makanan. Beungéh sahabat-sahabat laén. Keupeue ilée jak toh geuntot teungoh Nabi pajoh makanan? Beungéh sahabat, geuntot pih masya Allah bèe. Nabi hana geupeumeuri beungéh. Nabi teunang mantong. Sahabat laén beungéh. Ci peuriksa, soe lé toh tu, soe lé toh tu. Hana musoh. Sehingga kheun Talhah bin Ubaidillah, kheun beliau, "Meunoe hana peue, han geumeungaku, hana masalah. Enteuk takalon watée azan Isya, soe nyang beudôh jak tui seumayang, berarti nyang keunyan nyang toh geuntot." Nah, Nabi geudeungoe. Soe nyang tueng ie seumayang watée Isya, berarti nyan keunyan nyang toh geuntot. Nabi geudeungoe. Tiba-tiba mi meutuwah, begitu diazan Isya, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Geukheun lé Nabi, "Ka diazan, beudôh tanyoe bandum jak cok udhu." Bandum geuyue cok. I sahabat geupreh, soe nyang tueng udhu, nyang keunyan nyang toh geuntot. I Nabi geuyue beudôh bandum. Ka beudôh geutanyoe bandum jak cok udhu, jak tueng ie seumayang. Geukheun sahabat, "Eh, ka hana meusoe deh." Hana meusoe deh, ka beudôh bandum. Dan buet meunyoe ka geupeurintah lé Nabi, dari buet hana wajéb menjadi wajéb. Ha? Padahai ureueng-ureueng nyang ka na udhu kan jeuet adak hana itueng ie seumayang lé. Tapi karena geupeurintah lé Nabi, ka wajéb. Jadi buet meunyoe ka geupeurintah lé Nabi, atau ka geupeurintah lé peumimpin, walaupun buet nyan hana wajéb, menjadi wajéb. Miseue peunguman bak masjid keupada seuluruh masyarakat, geutanyoe singoh gotong royong kareuna lusa khanduri maulud, nyan sunat jak peu wajéb? Wajéb. Buet meunyoe ka geupeurintah lé peumimpin, wajéb. Lôn teumé dalam kitab Sabilatul Muhtadi bak bab seumayang lakée ujeuen. Apabila geupeuuman lé peumimpin, tanyoe sigohlom taseumayang lakée ujeuen geuyue puasa ilée 3 uroe, uroe keupeuet barô teubiet jak seumayang. Geupeugah sinan, nyan walaupun puasa nyan puasa sunat, han jeuet niet watée uroe, harus malam. Padahai puasa sunat jeuet niet uroe sibeulom duhur dan sibeulom tapajoh makanan sapeue. Tapi kareuna ka geupeurintah lé peumimpin, singoh geutanyoe puasa 3 uroe, uroe keupeuet teubiet mandum u padang taseumayang lakée ujeuen, han jeuet niet lé bak watée uroe kareuna puasa nyan wajéb. Pakon wajéb? Kareuna ka geupeurintah lé peumimpin. Maka bék roh geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang mencaci peumimpin. Nabi neupeugah, "La tasyghulu qulubakum bisabbil muluk." Bék gata peulalée hati gata deungon mencaci peumimpin. Kareuna kafé dipeureuloh Islam deungon cara dipisahkan geutanyoe deungon peumimpin. Nyang keudua, dipisahkan geutanyoe deungon ulama. Meunyoe nyoe ka beurhasil, geutanyoe ka goyang-gayeng, geutanyoe hana lé kompak, awak kafé jipéh bajoe. Meunyoe ka jipéh bajoe, jangankan taméh biasa, taméh seumantok bisa beukah. Nyoe mi bahaya. Ayah-ayah lôn bandum, bék sagai-sagai tanyoe tapeudeuh-peudeuh hana kompak. Lôn teuingat that, 3 thon nyang ka u likot atau sekitar 4 thon nyang ka u likot, di Aceh Besar geutanyoe na dawa tapal batas gampông. Geuceurita lé pak keuchik gampông nyan watée lôn jak ceuramah, "Abu, gampông kamoe ka brat that ka. Dawa batas desa gampông nyoe ngon gampông jih. Barosa Abu na ureuëng meuninggai di gampông jih, ijak antat janazah ipeuduek sinan bak batas desa. Di awak gampông jih keunoe jak cok. Awak gampông jih han itamong keudeh, awak gampông jih pih han ijak keunoe. Cok keusimpulan, cok manyét peuduek sinan bak tapal batas, jak awak jih keunan jak cok." Tatanyong teuk inyoe, nyang geutanyoe peubuet nyan ajaran Islam atau kon? Bolehkah geutanyoe dendam? Lhée uroe geutanyoe dendam sesama muslim, hareuem meuteumé com bée syeuruga, jangankan masuk syeuruga. Lhée uroe han jeuet leubeh, hana marit-marit, ceungom teuh. Lhée uroe geutanyoe taceungom ngon sidroe ureuëng han tamarit-marit, han meuteumé com bée syeuruga. Meunyoe ngon mak, ngon ayah, ngon gurée, ngon nabi, bukon lhée uroe, sidetik han jeuet. Óh ban geumarit gurée, han ék kuteuôt, beungéh. Atau geumarit mak, han ék kujaweueb, beungéh. Meunyoe ngon mak, ayah, gurée, Rasulullah, meusidetik han jeuet beungéh. Tapi meunyoe ngon ureuëng laén, han jeuet leubeh dari lhée uroe. Inoe takalon teuk, desa nyoe paki ngon desa nyoe. Di awak desa nyoe, nek ipat gampông jih. Abang jih meukawen keudeh u gampông jih. Di awak jih pih meunan cit. Jadi tatanyong uroe nyoe, nyoe buet nyang geutanyoe peubuet nyan. Dan peue manfaat tanoh? Jadi bak meureubot masalah tanoh, tatem mupaki ngon nek droe, tatem mupaki ngon abang droe nyang di gampông nyan. Jadi nyang geutanyoe peubuet nyan kon buet nyan. Mi meutuwah ayah yang berbahagia, Nabi geuajarkan geutanyoe beubeursatu dan beukompak. Bék na geutanyoe peugét-peugét keulompok, baik pun lam gampông ataupun lam keucamatan. Meunyoe ka meukeulompok-keulompok, nyan Nabi paleng beungéh keu geutanyoe. Han geuteurimong doa geutanyoe lé Allah gara-gara peugét-peugét peurmusuhan sesama muslim. Mi meutuwah ayah yang berbahagia, sijeuem siteungoh ka cukuri. Ka leumoh. Ha, ka hék malam singoh di peunan nyoe, di Cot Cut Lam Mateuk. Malam lusa di Lamara Keutapang. Malam lusa nyan lom u Meulaboh Panti Ceureumen. Ukeue nyan lom u Medan 2 malam. Jadi lam moto laju-laju hék, meu'ah lôn tuan lakée beurayeuk that paneuk ceuramah bacut malam nyoe. Insya Allah watée-watée laén singoh tasambong keumbali. Nyoe ka itamong mulod keulhée. Jadi na meusiat, adak han trok 2 jeuem na meusiat. Mudah-mudahan watée-watée laén singoh neupeugah teuma bak Abah, Abah neuhôi Abu Zulbahri sigoe teuk taceuramah lheueh seumayang taraweh, tapeugét watée acara Isra Mi'raj. Untuk malam nyoe, mi meutuah ayah yang berbahagia, sekedar éh noe. Mudah-mudahan nyang lôn tuan sampaikan jeuet keu manfaat. Sigohlom tawoe leueng jaroe tabaca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولأستاذنا ولجدنا ولجداتنا ولجيراننا ولمن أحسن أحب إلينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اختم لنا يا الله بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء آجالنا بقول لا إله إلا الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وسلم. Demikian nyang dapat lôn tuan sampaikan, leubeh kureueng beurayeuk meu'ah. هدانا الله وإياكم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.